koté-la sa ka pasé. Sé télé a pèp-la. Sé télé a pèp-la, éfèktivman. Alò, donk, nou té ka palé dè 7èm anivèsè a rantré a la Gwadloup adan gwoka adan l'UNESCO. É nou ka di'w sa paskè yo voyé on kouryé kè ou dwèt vwè, ki ka sikilé, mandé ka i ka fèt, piskè prézidan a l'UNESCO mandé on sinyati. A pa prézidan a l'UNESCO. Anfen, on réprézantan. A pa on moun a l'UNESCO. Sé on moun ki ka travay o ministè dè la Kilti. Dè la Kilti fransèz ki fè sa. Vwala, vwala. É ki dwètèt ni on rapò périodik chak lanné. Ki dwètèt ni on rapò périodik. Mé on rapò périodik, a pa yenki le centre Reprise ki rèskonsab a rapò-la. Sa, chak moun ka di sa yo fè. Dakò? Donk, chak enstitision, tou sa ka di sa yo fè. É sa di, sé lè ou mété difé an pay sèk, ou ka tann son a krikèt. É la, alè tout moun mélé. Paskè moun pa ba sa enpòtans. Paskè nòmalman, la konvansion de l'UNESCO ka di'w konsa, une fois ke nou fè enskripsion-la anlè téritwa'w-la, ou dwètèt mèt dé biten an plas pou lé diféran mézi. Ou dwètèt mèt dé biten an plas pou fè lenvantè. Lenvantè dé pratik kiltirèl ke nou ni an péyi-la. Ou ja tann sa fèt an Gwadloup? Jisteman. Ou ja tann sa fèt an Gwadloup? Donk, dwètèt mèt lenvantè an plas. Donk, nou fè on sèten nonb dè travay o Sant Reprise, é ki la, nou travay sur les chants de Labour, de Marie-Galante, pou ni on liv ki sòti o Pibèlson. Nou travay si Kadri, dakò? Nou travay sur les chants marins, dakò? É nou travay si pa mal dòt pratik ki alantou a sa, tèlkè banjo gita, tèlkè sa, nou koumansé mennen on pré-kolèk pa rapò a sa. É donk, sa sé travay ke nou, nou ka fè o Sant Reprise. Misié Cotelan vin touvé i tonbé malad. É donk, sa pran on ti tan pou té rèmèt machin-lan an plas, paskè sé misié Cotelan ki té motè a machin-la. Donk, sa pran on ti tan pou té rèmèt tout angrenaj-la an plas. Mé sa ka woulé paskè nou pa té dé moun ki té kenn suiv konsa, nou té dé moun ki fòmé é ki kanmenm ki okouran a sa nou fè, a sa nou angajé nou adan'y. Donk, ka ki vin rivé, la DAC rèsèvwa nou a pliziè rèpriz. É on biten ki pasé, kè Gwadloupéyen pétèt pa rann yo kont dè sa, on biten ki pasé adan kad enskripsion-lasa, sé kè nou vin di kè gwoka, la Gwadloup, gwoka égal mizik, chan, dans, pratik kiltirèl réprézantatif dè lidantité gwadloupéyèn. Dakò. Oké? Mwen ka mandé'w si ni on dòt dépatman ki ja afirmé idantité a'y. Nou, nou afirmé idantité an nou. Nou di kè idantité-lasa, i atravè mizik-lasa, i atravè lé pratik ki alantou a'y, ki ka afirmé é montré vré vizaj an nou, ka montré idantité an nou. É sa, gouvèlman-an pa pran sa. Mé sa pasé, mé yo poko dijéré sa. Sa filtré, mé yo poko dijéré sa. Tousuit enskripsion a gwoka-la fèt, la DAC nonmen isi on chajé, on rèskonsab di patrimwàn kiltirèl imatérièl, é yo bizwen pran lanmen adan sa. Fò moun sav sa, jòdi-a nou koumansé, fò nou di la, apati dè kouryé-a, sa la nou ké palé, nou ké di sa ki ka fèt. La DAC rèswa twa moun. Mwen. Alò, pou moun ki pa sav, la DAC, sé Direction des Affaires Culturelles ki a Bastè. A Bastè. Wè, é sé dé Fransé ki ka dirijé sa. Vwala, sé lé enstitision, sétadi sé Lafrans ki ka mété on DAC adan chak dépatman d'outre-mer pou yo jéré tibren, pou yo kontwolé kilti-a. La DAC mandé nou on rankont o Sant Reprise. Yo mandé, nou désann a twa, Dunière Aglas, ki sòti fè on liv la, ki di on koudmen pou la Gwadloup, Dunière Aglas, Gabriel Mugerin, ki sé prézidan a Sant Reprise, é mwen menm. Lè nou rivé, yo mandé nou ka nou entansion fè, mandé nou biten, nou di yo kè nou ka pousuiv le travay, dotan plis kè nou poko fè ayen pou gwoka. Nou ja travay anlè tout lé pratik ki isi di gwoka, ki ka sòti adan gwoka, kadri ka sòti an gwoka, tout sé rèstan-la. Mé nou poko fè ayen menm pou le gwoka. Donk nou kay koumansé fè dé biyografi, é nou kay koumansé panché nou si lenvantè di gwoka vrèman. Yo di nou arété avè sa, kouman fè dé, sa yo ka kriyé dé jeux de table, dé jeux de main, kè timoun ka jwé an lékòl, fò kolèkté sa osi, é oryanté nou vè lé dans urbaines. Dans urbaines? Mé wi, sé sa yo di nou. Alò nou mandé yo. Nou vin palé dè gwoka, yo di zòt alé si dans urbaines. Nou vin palé dè gwoka. Wè, wè. Èvè tout pratik kiltirèl ki alantou a'y, malgré nou pa fèmé si le gwoka. Nou ka palé dè tout pratik kiltirèl ki alantou a gwoka. Yo di nou non, arété, é ka di'w o non a dé témwen, Dunière Aglas é Gabriel Mugerin ki té prézan. Yo di nou koumansé fè on travay dè rèchèch, dè kolèk si lé jé timoun ka jwé osi, ki osi enpòtan adan patrimwàn-la, é le cirque osi. A on sèten moman, yo anonsé nou kè fò fè dé rèchèch dan le cirque é tou sa, lé jeux de main kè dé timoun ka pratiké, é tout sé biten-lasa, é arété zafè a gwoka-la. Sa biza, sa. A, sa pa biza, yo di nou. Wè, wè. É dépi yo té di nou sa, yo koumansé fouté fen anlè Reprise konsa. Yo koumansé di nou yo pa ban nou sibvansion, paskè yo pa konprann pwojé nou, é kè si pwojé-la pa ka ay an sans-lasa, fò pwojé-la ay an sans a yo. É nou di yo pwojé nou sé an sans-lasa i ka ay. An sans a sa nou angajé nou pou'y la. É dotan plis sé dé moun ki pa konnèt konvansion a l'UNESCO, ou yo ka fè la di pa konprann konvansion a 2003 é kè Lafrans ratifié an 2006. Konvansyon-la ka di'w konsa ke ce sont les porteurs de tradition ki dwètèt fè envantè a pratik-la é ki dwètèt pèrpétyé'y. Sé nou ki dwètèt fè'y, y a pas dòt moun ki dwètèt fè'y, dakò? É donk, yo vin ka éséyé enstrimantalizé sèten moun, halé sèten moun èvè yo, é yo mété dirèktris a rèpriz adan kopi-la yo, san otorizasyon a konsèy d'administrasyon-la. Dakò. É or, yo mandé dòt asosyasyon dè voyé on moun, or, yo mété dirèktris a rèpriz dofis adan'y. É yo vin fè on apèl a marché èvè Laréjyon. É Laréjyon rèsèvwa nou osi, nou èspliké Laréjyon tout démach an nou. Klèman. É Laréjyon mandé nou, si la DAC pa ka akonpanyé nou, Léta pa ka akonpanyé, Jean-Claude Nelson di nou, si Léta pa ka akonpanyé nou, ka nou ka fè? Nou di konsa ke Gabriel Mujuin réponn ke pwoblèm a'y pa si Léta ka akonpanyé nou, pwoblèm an nou sé ka Laréjyon ka fè èvè nou, ka nou ka fè ansanm. Wè. Sa la DAC ka fè, la DAC adan wòl a'y. Nou an wòl an nou, ka nou, nou ka fè. É la pou mwen pa té pé réponn nou. Di yo sé anlè zòt nou ka apiyé. É donk, tout réjyon ni 13 éléman enskri an Frans. É ou ké vwè, tout lé réjyon ki ni on éléman enskri, yo ka monté on sèvis patrimwàn imatéryèl andidan réjyon-la. La Réyinyon, yo ni on sèvis patrimwàn kiltirèl imatéryèl, sé yo ka jéré pratik a yo. É sé yo ka fè envantè a yo, sé yo ka fè tout biten a yo. Donk, vin ni on apèl a marché ki sòti pou fè on travay ke nou ja fè. Pou fè on travay ke nou ja fè, dakò? Pou éséyé fè envantè a pratik-la. Wi. Mé nou ja fè sa. Yo lansé apèl a marché-la san pon klòz. San pon klòz adan kayé dé chaj-la. Donk, adan kayé dé chaj-la, té dwètèt ni on klòz ka di ke sé Gwadloupéyen ki dwèt fè sa. Wi. A pa moun déwò ki dwèt fè'y. Ében, ki moun ki ranpòté marché-la? Îles du Monde. Ki moun ki Îles du Monde? Sé dé Meksiken ki ka viv an Frans é ki monté on asosyasyon ki ka travay avè l'UNESCO, ki ka éséyé di moun an Frans ke tchenbé pratik ke yo té ni adan péyi dorijin a yo, é yo ka édé sé moun-la a vitalizé pratik-lasa. Donk, sé yo ki vin isi, ki pa konprann kréyòl, ki pa konprann lang an nou, ki pa konnèt mès é labitid an nou, sé yo ki vin isi pou pé montré moun, pou pé fè envantè an nou. Wi. É sé mésyé fouyé dèdan adan sa. É sé nou, lè yo fè rèstitisyon a travay-la yo fè la, la sé mésyé ka mété on gwo pwoblèm. Konvansyon a l'UNESCO trè klè. L'UNESCO ka di'w konsa ke ou ni dé pratik kiltirèl ki ka vin dè jénérasyon an jénérasyon. I ka di'w pwotéjé, pa lésé pon moun pran'y an men a'w. Pa lésé pon moun pran'y an men a'w, pa lésé'y pèd, pa lésé'y chapé, mèt tout lé mézi an plas pou pwotéjé'y. É donk, sé mésyé pa konnèt, pa ègzanp, nou té adan on konférans sé mésyé, paskè an suiv yo, pou mwen vwè ka yo ka fè. Yo vin ka palé nou dé pratik kiltirèl endo-gwadloupéyèn. É yo ka di nou ke sé pratik kiltirèl-lasa, i vitalizé, i ka pèrpétyé pa inikman lé Endo-Gwadloupéyèn. Nou ka di yo non. Yo ka di par la communauté indo-guadeloupéenne. Nou ka di yo non. Nou di yo ke le sens commun, fò nou té èspliké yo, mwen é Gabriel Mujuin, à la Cité des Métiers, fò nou té èspliké yo ke sa l'UNESCO ka antann pa on kominoté, a pa sa ke yo, yo ka konprann kòm kominoté. On kominoté, sé lé pratikan ki alantou on biten. É jistèman, l'UNESCO ka déenskri on pratik, lè ou ka sèvi pratik-la pou rasism, lè ou sèvi pratik-la pou diskriminasyon. Si pa ègzanp, an ka di fò pa blan jwé gwoka, la sa pa bon. Paskè an fèt, sé on pratik ki dwèt fédéré tout moun, kréyé di lyen. Si an ka di pa ègzanp, fò pa on Ris ki isi jwé tanbou. Ou konprann? Donk, fò pa ou mété èsklizyon alantou a pratik-la. Donk, an ka di yo pa ègzanp, Romanos, an pé pa èskli adan kominoté a moun a gwoka. An pé pa èskli Jocelyn Virapin, an pé pa èskli Philippe Armougon, an pé pa èskli Fabien Hugues, an pé pa èskli Sorade Marché, an pé pa èskli sé moun-lasa. Dakò? Donk, nou ka di yo ke a pa konsa l'UNESCO ka antann lé kominoté, mé yo an tété ka di nou wi, sé la, èvè yonndé moun ke yo pran a la kominoté. Donk, sé fò nou té èspliké yo ke sa l'UNESCO, la konvansyon dè 2003 ki ratifyé an 2006, sa i ka antann pa kominoté, i ka antann lé pratikan, san èsklizyon. Dakò. É donk, fò nou té èspliké yo sa. Yo pa té menm konprann sa. É sé yo ki ka fè envantè an nou. Dakò? Donk, sé pou sa nou ka di ke jòdi-la, lèt-la Rudy René fè la, an ka enskri mwen fo adan'y, paskè déja i pa kontakté pon moun. É boug-la déja kontakté nou, mé sé paskè nou fouté séraj. Nou di mandé dòt moun ki zòbay fè dòt biten, ki fè dòt biten, mandé yo rapò a yo. Mandé laréjyon rapò a'y, mandé lè dépatman rapò a'y, mandé lé komin rapò a yo. Mandé lé diféran enstitisyon rapò a yo. Ka yo fè dépi 2007 ki ka konsèné konvansyon-la. Or, konvansyon-la sé on zouti ki ka pèmèt tout lé enstitisyon dè sòti adan on larèl, si tu veux, la où yo ka enskri lakilti é tousa, adan biten a fèt é sérémoni, dè enskri véritableman adan on plan plirianyèl, ou jan ou vlé, é la ou pé mété adan dé sèksyon d'envèstisman. Ou pé envesti aprézan anlè'y. I pa ka antré ankò adan biten a fet é sérémoni, nou ké fè machin. I ka antré adan on seksion la ou pé envesti. Sétadi ke ou pé bidjétizé, ou pé envesti anlè a'y. Pa egzanp, nou ka mandé tout lé komin de Gwadloup de fè lenvantè. Yo pa ka fè lenvantè. Or, nou ka tann palé dè pwojé kiltirel, nou ka tann palé dè fè pwojé, fè senpozyòm, fè sesi, sela. Or, pou ou pé fè on pwojé kiltirel, fò ou déja fè envantè a tout lé pratik ki anlè téritwa'w la. É chak téritwa ké ba'w on level a ki pratik ke yo ni. Moun Dézirad pa ni fòséman menm entéré kiltirel ki moun Granfon. Tout à fait. Moun Vieux-Habitants, pa egzanp, pa ni menm entéré kiltirel ki moun Lapwent. É ni on pratik kiltirel ki vivan an chak réjion an Gwadloup. Donk, annou fè lenvantè dé pratik kiltirel, gadé kijan lé mwayen dè transmision met an plas, eske ni dé mwayen dè transmision. A sé moman-la, ou ka vin sav ka fò ou met an plas pou dé mwayen dè transmision. Ou ka vin gadé apré pou la sovgad. Ka ki met an plas, eske pratik-lasa i sovgadé? A sé moman-la, ou ka met dé mwayen an plas. É la, aprézan, avè lé konpétans transvèsal, tout moun ka twouvé kont a yo. Lé pent, lé fotograf, lé moun ka filmé, lé moun ka anrèjistré, lé moun ka ékri, tout moun ka twouvé kont a yo. Mé mwayennan ke fò nou fè envantè-la. Sé konsi ou kay fè on kolonbo a kaz a'w, ou pa menm sav si ou ni vyann kochon, oubyen vyann poul, oubyen si ou ni masalé. Ou ka di ke ou ja envité moun ke wi, nou ké manjé on kolonbo. Mé ou pa konnèt si ou ni lé zengrédyan pou ou fè'y. Alò, Patrick, konyéla la, ka i ka fèt, paske yo ka di mwen konsa ke si envantè-la pa fèt, yo ka tiré le Non, sé pa vré, sé pa vré. Sa sé dé moun ki pa konnèt konvansyon a l'UNESCO, é nou ka envité yo a épliché konvansyon-la, ay adan konvansyon. Yo pa konnèt konvansyon-la. Yo ka déenskri an pratik sèlman lè ou ka sèvi èvè'y kòm diskriminasyon, ou lè ou ka sèvi èvè'y, kòm diré pou, pa egzanp, jòdi-la, pa egzanp, pou èt on ètni kont tèl ètni. Dakò. Yo ka déenskri an pratik. É ni on egzanp an Bèljik, dé moun ki té sèvi èvè on kannaval pou té ridikilizé lé Jwif, pou té mèt sa lé Jwif sibi, pou yo té mété'y o gou, an zyé a tout moun é tousa. UNESCO, yo di non. Atansyon. É donk, wi. Alò, mé ki moun ki ka fè envantè-la? Ni on biten yo ka kriyé akréditasyon. Akréditasyon-la ka fèt tou lé 4 an. É la, i ka fèt an 2023. É sé la yo ka rèba'w akréditasyon a'w, ou ka ranpli dosyé a'w é tousa, yo ka rènouvlé akréditasyon a'w. Sa ki fèt? Pou lé ONG. Mé sa ki fèt trankilman. Bon, mé alò, paske nou obtyenn li apré maladi a misyé Cotellon, é konvalésans a'y é tousa, misyé Cotellon a kaz a'y, onlo moun di yo pé ké ban nou akréditasyon ankò, nou rènouvlé akréditasyon an nou. Dakò? Akréditasyon an nou rènouvlé trankilman. La, nou ka palé dè rapò péryodik. Dakò. Ka ou fè, ka an fè, ka entèl fè. Dakò? Nou, nou ké di ka nou fè. Laréjyon mandé nou dè libéré lokal-la ke yo ban nou la. Nou sé on ONG, òganizasyon non gouvènmantal. Nou sé on sant réjyonal dè dans é dè mizik tradisyonèl. Laréjyon mandé nou lokal-la. Sé pou sa nou pa ni aktivité. Paske nou pa ni koté. Boug a'w té pou fè nou avwa on lokal a Miquel, owa dépatman, i vin di nou ke finalman, ni tèl asosyasyon ki té ja mandé prézidan a dépatman lokal-la, yo ba yo lokal-la. É nou, nou ka atann, nou voyé on lèt pou mandé a laréjyon dè pwolonjé nou an lokal-la. An atandan, nou poko rèsèvwa pon répons. É nou voyé avè akizé dè résèpsyon rèkòmandé. Ka i ka bloké la? Donk, nou mété tout biten an nou an kawton. Nou sanblé tout biten an nou pou lè jou yo ka fout nou déwò, pou nou pran tout biten an nou é pati. A, jistèman, ou ka di sa. Ni on bon zanmi a'w, i voyé on SMS pou mwen, i di mwen, sé David Gervy, i di mwen ou té ni dé dokiman a'y, ke ou poko jan rèmèt li. Ka i ka fèt? Alò, an ké di David konsa ke fò nou èt sensè é onèt. Fò nou èt sensè é onèt. David voyé on dokiman, sé dé foto, an ka kwè sé sa. Alò, an ka di'w lavérité. Misyé Cotellon monté dé sélil. On sélil pou travay anlè biyografi a Vélo, é on sélil pou travay anlè Banjo Gita. I ba an rèskonsab a sélil dè travay chan dè véyé, Banjo Gita, lé pratik otou lavéyé. É i ba David rèskonsabilité, èvè dòt moun, Freddy Marchal, plen dòt moun, dè travay anlè on èspozisyon pou Vélo, biyografi a Vélo é tousa. É David pati adan on démach pèsonèl, i ka kolèkté foto, rèpriz péyé a l'INA pou David té antré, pou té rèsèvwa David, pou té ay pran foto é tousa, tout biten. É David mété on sèten nonb dè foto a dispozisyon a rèpriz. É i bay on kouryé, je mets à votre disposition tel, tel machin. É donk, pou nou, sé klè. I mèt a dispozisyon. É jiska prézan, ni dé moun ka vin di nou ke nou ni... Sé sa, i di mwen ke ni on répons. Non, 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 nou ni lé kouryé tout biten, nou ni lé kouryé tout biten. Dakò. Nou ni tout kouryé tout biten. Pa ègzanp, nou fè biyografi a Fred Anastase. Nou di Fred Anastase, Fred Anastase vin di nou ke wi, fò bay on pousantaj é tousa. Nou di Fred Anastase, fè on konvansyon. Fè on konvansyon èvè avoka a'w, é pòté'y ban nou. Une fois que nou, pa ègzanp, nou di nou ka vann 300 liv, é rèstan-la apré, tout sé pou'y. Pran tout apré, donk nou di, ban nou on konvansyon, Ban nou an konvansyon, fè konvansyon-la é avoka a'w, okontrè, i ké sèvi nou dè ègzanp, é ban nou, é apré pa ni pwoblèm. Ou konn tann moun ka palé dè onlo pawòl, sé douvan nonm ka palé pawòl. David, sa réglé. Pou mwen, sé réglé. Sé réglé. Zòt pa dwé'y pon dokiman. Man di'w, tout lé kouryé la, wi. Tout lé kouryé la, wi. I voyé on isié pòté on kouryé, mété : j'ai mis à votre disposition une documentation riche, ki biten, ki biten. J'ai offert à reprise. J'ai offert à reprise une documentation riche, ki biten, ki biten. Lè ou mété sé kouryé-lasa. Donk, nou, sa nou di, pran on avoka, kriyé nou o tribinal, pa ni pwoblèm. Bon, alò, repriz, finalman, jòdla, repriz pa ni lokal. Nou pa ni lokal, nou pa ni salaryé. Nòmalman, lokal-la, sé laréjyon ki té ka... Mé byen si. Alò, pouki té ni on chiraj ant laréjyon é repriz jòdla? Ékout, laréjyon poko jen pran an kont, é a pa dépi 2014 ke sa enskri, laréjyon poko jen pran an kont vrèman lé prérogativ, lé mézi de lenskripsyon di gwoka. Yo poko jen pran an kont sa. Sa poko jen pran an kont vrèman. OK. Malgré ke misié Nelson, ki sé on moun a gwoka. Ékout, mé i konvoké, i mandé, é Dani. An ké pozé kèsyon-la, ou sav. Mé wi, pozé kèsyon-la. Donk nou la, nou ka atann. Nou la, pa ni pon pwoblèm si sa, nou ka atann. Nou ni dé machin, laréjyon té ban nou on biten yo ka kriyé lé fon dédyé. Yo té ban nou on fon dédyé pou nou fè on kolèkt a banjo gita, ke nou a lanmwatyé adan'y la. É yo té ban nou on fon dédyé pou nou té fè on nadwon. É nadwon-lasa, sé gason a Lalsengué ki té pou mèt an plas nadwon-lasa. Apré nou kontakté lakominoté, yo potoko jen pé mèt yo dakò pou nou filmé nadwon-la. Aprézan la, mwen an kontak èvè dé twa kanmarad si Sen-Franswa ki ka fè dé pratik endo-gwadloupéyèn, pou nou pé filmé on nadwon é pou nou pé ni sa an kolèkt. É nou pa ni pon démach a bi likratif ke nou ka fè èvè'y, sé jis pou la sovgad é la kolèkt. Dé ti mo kanmenm pou Cotelon. Misié Cotelon, sa va, i a kaz a'y trankilman, piti a piti, i ka rèvini tousa, i pa ni onlo vizit, paskè bon, fò lésé nonm-lan an pè, rèfè kò a'y é tousa. Mé nou ni on bèl pansé pou li, é le 26 novanm ki pasé la, èvè kolèktivité komin Sentàn, nou té pou ni on séri dè manifèstasyon ki ka onoré lenskripsyon di gwoka, nou té pou ni dé konférans èvè Marie-Lina Lomino, èvè dòt moun ankò, lé pòtè dè tradisyon, jistèman, é ke nou pa té pé fè'y. É nou antamé anlè tèritwa-la, avè mè Sentàn, nou antamé on séri dè rèkonésans dé zaktè, dé pòtè dè tradisyon, ke nou ka koumansé déja pa rèmèsyé yo. É sé moun-lasa, sé Covid-la ki ka mélé nou, nou ni on travay dè kolèkt ke nou ké koumansé anlè tèritwa-la. Alò, ni 3 zan, an ka kwè, 3 zan, dan té fèstival a gwoka a Sentàn, an tann Harry Chalus di ke i té vé fè la maison du gwoka. Sé té on blag oubyen sé té on vérité? Ou menm réponn, Danick, ou réponn. Ou réponn. Yo di'w konsa, moun ki ka kwè sèten, an pa di byen sèten politisyen, sé sa zafè a, wè. Dakò? Lè Harry Chalus di sa, Harry Chalus té la, nou mandé on sibvansyon pou té fè fèstival-la. Sibvansyon-la pa jen rivé, fò nou té fè on lèt ouvè, fò Didier Béral té fè on lèt ouvè, prézidan-la, èvè, byen antandi, moun a Lecas. Fò nou té fè on lèt ouvè pou nou té di ke vrèman, ékout, fèstival gwoka, sé pi gwo manifèstasyon ki ka fèt an Gwadloup. Pi gwo manifèstasyon ki ka fèt sur le territoire de la Guadeloupe. Dakò? On manifèstasyon ki pérèn é ki fèt yenki pa dé bénévòl, ki pa ni pon salaryé andidan a'y, ki fèt inikman pa dé bénévòl. I ka diré 33 zan. É ki ja fè travay-lasa, travay kolosal-lasa, anlè patrimwàn an nou. Dakò? Ki moun ki pèmèt jòdi-la ke ni tousa lékòl dè mizik dè gwoka? C'est le festival de gwoka. Ki moun ki pèmèt ke ni on travay ki fèt sur les instruments de musique? C'est le festival de gwoka. Ki moun ki pèmèt ke dé moun panché yo si ladans, yo panché yo si sèten éléman a patrimwàn-la? Sé paskè fèstival-la vrèman enpilsé on dinamik an matyè dè prise de conscience du patrimoine culturel immatériel en Guadeloupe. É toutotan nou pé konprann ke la culture, le patrimoine culturel immatériel, sé sòk a péyi an nou. Toutotan nou pé apiyé nou anlè le patrimoine culturel matériel et immatériel, nou pé ni pon dévlopman, ni ékonomik, ni spòtif, ni ayen. Ça doit être le socle de développement des différentes voies. Fèstival-la, jistèman, lanné pwochèn, avi a'w? Ében, nou, sé Covid-la, paskè an sav yo pa té ban nou lé kondisyon pou nou té fè fèstival-la, paskè an fèt, sa yo té mandé nou té two difisil pou nou bénévòl té pé asiré. La, yo ka mandé'w dè défini lé mèt karé, 4 mèt karé pou mété on moun pa mèt karé, sa difisil. É ka sa ka ansényé nou? Sa ka ansényé nou kòmkwa ke fò nou tyenn kont dè anviwònman an nou, fò nou tyenn kont dè sa nou, nou yé. Sa nou, nou yé, kijan nou ka dévlopé nou. Jòdi-la, Covid-la ka montré nou ke lé sal fèmé ke nou ni, fò ou ni yonn dé twa pou pé fè sèten èksprésyon, dakò? Mé Covid-la ka montré nou trè byen, adan on péyi kon Lagwadloup, fò nou ni on lòt altènativ. Fò pa nou ni yenki lé sal fèmé, fò nou koumansé a prévwa dé sal ouvè, dé sal dè spèktak ki ouvè, mé ki ouvè. OK, fò nou koumansé vwè pratik kiltirèl an nou an dòt jan. Paskè sa enposib kè dépi omwen, dépi mas 2020, kè nou poko ni on léwòz pou lèspri an nou, pou kò an nou, kè nou poko ni, ou pé pa fè on véyé konvènableman, ou pé pa chanté on chan véyé ankò, ou pé pa fè on pilé kako, fè dé jé tradisyonèl adan on véyé. Ò, sa ipè enpòtan. Sa ipè enpòtan. Mé aktyèlman la, sa pa posib la. Sa pa posib. Malgré tout sa nou... Lé ponp finèb pa ka pratiké, yo pa ka fè'y. Dakò. Sé dé volonté pèsonèl ki ka fè kè nou ka fè'y. Nou ké alé adan dé ponp finèb, nou ni sèten moun, moun an nou ki ka mò, nou pé pa lésé'y pati san dé chan, san dé jé, san on biten. Nou ka fè'y, mé otrèman di, ou pé pa fè'y. Donk, fò nou réfléchi. É sa té pétèt prékirsè, nou té fè on déba avan, an 2019, an novanm 2019, nou té fè on déba. La, nou té ka alèté moun anlè lé zanjé é kijan la modènité pé ni on enpak anlè lé pratik kiltirèl. Nou té fè sa an sant kiltirèl Sentàn, é nou té palé notaman dè véyé an Gwadloup. Nou té palé notaman dè la véyé. É nou té di kè sé on gwo menas. Sé on gwo menas, fò pa la modènité ka tiyé pratik an nou. É fò nou réfléchi, é donk, é sé sa an té ka di'w an préanbil toutalè-la la, lè nou ké pati dè baz an nou, dè envantè an nou, sa nou yé menm, sa nou nou yé, é nou ké dékliné tout biten, nou ké vwè kè nou pé raté ayen. Mé toutotan nou ké éséyé fè dé gran pwojé, 900 paj, 300, dé gwo biten konsa, ki pa tyenn kont dè réyalité a péyi-la, ében la nou pri. Mèsi Patrick dè vini a'w é dè tout sé ékléraj-lasa, sa té nésésè. Absoliman. 13h24, nou ka pran on ti prèmyé pòz, é nou ka rètwouvé nou pou lé pwochen envité. Mèsi bokou. É an ka ba tout moun ki an konba lafòs, an ka soutyenn lé swanyan, lé moun ki an grèv, an ka soutyenn yo a 100%, moun ki ka rèfizé lobligasyon vaksinal. Ou pa dwètèt ka oblijé on nonm a fouré on biten an kò a'y kè i vé pa. Donk, an ka soutyenn lé moun ki an konba a 100%. É pwoblèm-la, pa lajénès, pou ou ka tann onlo moun ka palé pwoblèm-la. Lajénès anlè lé baryè, sèt, mé Lagwadloup ni on pwoblèm global. Lajénès ka manifèsté, OK, ou ka vwè yo jòdi-la, mé ni otan dè pwoblèm an péyi-la ki an lari-la. Lè ou ni dé granmoun ki ka touché 200 éwo rètrèt é ki travay 45 an pou yo lésé on patrimwàn ban nou. É kè jòdi-la, akòz dè ogmantasyon a enpo, akòz dè chaj kè yo ni, yo oblijé vann patrimwàn-lasa ba dòt moun ki sòti déwò. Donk la osi, ni on gwo pwoblèm. É kè pou yo pétèt pé bénéfisyé dè on ti swen, oubyen pou yo pé tyenn kont dè yo, pran yo an chaj, paskè timoun a yo pa isi, fò yo angajé sa yo ni adan dé EHPAD, adan dé koté ki ka vann byen a yo. La sé on pwoblèm pou nou soulvé osi. Péyi-la ni on pakèt pwoblèm pou soulvé. É pou konyéla, pou vwè solisyon a sé pwoblèm-lasa. Vwala, 13h25, on ti pòz, é nou ka rètwouvé nou talè avè lézòt envité. Pwochen envité-la, sé Béatrice Bellay. À tout à l'heure.